kedamtang ini chiklo jon bang bong lo, la Karbi atum nim aputhak. Pi koson amen ke-irsi itum nim abang ke itum pathirji ma, nim mane dhorom amen abang ke, nim amen abang ke. Alamthe pen chilisai, mane ke lason abang nai, mane ke lapu abang nai, laso abang penang alam klanglo. Ini paprong paprang aling abang nane tu meeting dodang pachong pachong lahai alam penang klanglo, lapen anpar abang ke social media platform abang ta penang alam ke dokoklo, masi dak comment pu, ning kematha kachipi do, so, lam kachepangjar lahai penang dolo. Lasi lahai kadokave lang-et-lo pute ihin abang ke ning oi meme ason do. Ke-ong doi atar pi kali. Itum All India pen along langdamlo, All India along langdam-et-lo pute itum ke lak chi-ong hi chepong no, Karbi Anglong, East West pen angtan Meghalaya, lapu Sonitpur, Guwahati, Morigaon, Arunachal, Nagaland, kadokave chepangrumpet, Barak Valley, kadokave kadokave chepangrumpet, itum lakh sirkep. Jongsi chepong ta la-an pen ang abat kalilang. Lote All India along 140 crore along ke itum ke asapso an vet. Akhei abang itum ke khei kangthim, ajutang ajubat elam ajubat lam. Tame akhei abang khei so binong itum aphai abang jungti. Lasi la-an aphai kejum angbong itum lahai apor pe apor ke chethan nangkok tema alamthe abang ta. Lasi la kachilisai pine kedo ihin langdamlo pute pine chitonte thepik apot. Mo mo ta chitonte ver ko bol ho puta ma meme, matha meme. Tame nelitum kematha thu abang ke lake klangtan an, keklang alam an. Tame lake ihin langdamlo pute ake helo kalilo. Itum angbong ansose itum aphrang thekji aphan isi angthip alam, acho alam itum longpon pulo pu neli mathalo, laso pen itum chingvai chingsai pulote isi mesen atovar longponpo pusi neli ke, mane itum ahin pen ke mathalo. Lasi ning kebi-o nangji alam kali. Neli isi ni dak ketok pen padolo jo. Karbi atum ke mun thanlo. Lakh sirkep pule chipudun nang. Dak Karbi Anglong East, West pen chenglok, All India pen lakh sirkep pule chipudun nang. Sitame laso angbong pen nonke nim tame dolo, dak Christian dak Karbi dolo, ISKCON pu ta do, Joy Guru pu along ta itum ke do, lapen ke Lokhimon pu ta do, Arlong Kihu lake Shiva Bhokto ta do, Songkori along ta Karbi atum do, lasonsi penang adhorom along itum Karbi atum do. Amatsi dak ta asap ko jethak ason dolo.